Wafika Tisule nkweni mwananu Dave pai mastrada nseni akhale akunyanyasa sidadi yapera ikhale yakunyanyasa machina kukira Dave pai zvidadi yathu yachena mwana uyu benge aenda mwana wakuimba asala kuwafika Tisuli mweyo wache mwakwata lekani bwata mwana athu wa Mosambiki wachiwiri papa Mosambiki wathu papa Mosambiki wathu garava papa Mosambiki wathu papa Mosambiki wathu wonerani mbuya nanu ananu wa mtengo ananu wa valori ananu wakuphatira basa kusangulwa kudachitwewo pa Mosambiki mbakuphatirani basa na imwembo Mulungu wakudzulu mwasangula Mulungu mamuna usho anati mawerenge anthu anamata akhabwerera nkufa mbuya mamuna anati Nelso anthu anamata iye akhabwerera nkufa mbuya mwabva minamatu ya anthu anu mwatimvera minamatu yathu baba mwananu alamuka hospitali yokhasiyena kuonza munthu tayi imwe ndiye munakwata muya wa munthu Mulungu ndanamata baba onerani mwana ushudeve pagereja yathu pizinji pidachita iye takhonda chita ndife pano anachilogereja kupolola Mulungu Deve apeza anthu pasiwa makarinya anthu pasiwa mapoloko anthu pasiwa simenti pagereja yathu baba Mulungu konzani mwananu alikweko ku Afrika Disuli lekani siya Deve yekha panagonepa kama mbuya muonereni Deve ndiye yakukwira Deve mbuye ndikhanamata kadera mindiyona mulengalenga lero ntsiku idavene kuti Deve alifika Disuli alikuduwala anangu alikuseka sezi wafuna tiperedere aparero ikulu uyu ndi aparero idachita Mulungu ya mtengo ya nzeru zikulu pa dziko ya Mosambiki wathu Mulungu koyani mwananu Mulungu khalani naye Deve Mulungu ndili kumpereka mwananu m'manja mwanu mbuya thinizireni nsiku zace khaninga mamuna anachemerwa Izakiya apita pakuduwala nkudodomeka nyama mbitambira kuduwala mbwenya zinja na mata mwava mbuya Izakiya athinizirwa pyaka 15 kuti akhale pontho m'maso atonge pontho unthu ace atonge sidadi dapasuweye na yembo mphale Deve mbabwerere mbuya unthu ace pabozi pene nyama muikonze kuti abwerere pakutonga unthu athu pa Mosambiki ino chisa chino cha sidadi yaphera baba ndanamata Mulungu obrigado musafa kulira kwa ananu mbuya fe anthu m'bodzi basi azinja sapulumuka fala isalonga Mulungu wanga munati Yago 14:5 ikati wonseni wakuduwala mbanamatirwe lero ndiri kunamatira mwana ushu Deve ali pakama ali kugona ku Mosambiki ngwenyimwe mbuya ndiye munafuna kunkonza Deve ndanamata baba ndanamata Jehova timvereni kulira kwathu pa Mosambiki uno chaka chino mbuya taluza mphali wadidi wa mtengo kumaputo wa kuimba mwanansikana nkazace asala viuva Mulungu lekani kutinyaza pa dziko yathu ya Mosambiki ndanamata baba ndanamata mbuya ndanamata Mulungu ndanamata namatu wanga kupuluka pakati pa chikhulupiriro kufuna Deve bera nekukapitika sidadi ya Mosambiki mwathu muno mastrada mazinja khali matopi amalatutirwa na mphali ushu tiri kufamba mashapa mbazungulira pa sidadi mphali achita basa ikulu pakukhala kwace pakutonga dziko ino ya Mosambiki pa sidadi ya bera pano Mulungu ndaphembera Mulungu ndimvereni Mulungu lekani kutisiya pa ntherera pa umphawi Mulungu ndanamata onani Deve baba onani Deve baba onani Deve mbuya onani Deve pai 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 Deve mbali yanga panyama mbali yanga mumweya mbali yanga pa mzinda uno wa sidadi paimvere nimbo Jehova ndanamata ndanamata baba mwawangisa mawerenge imwe. Mwawangisa mamuna anachemerwa Nelso kapena kuchemerwa baba anapupula. Mulungu, sining'anga, sini profeta. Ndikava munthu wankulu alikunenseka, ndikava mwana alikunenseka, ndikava nzanga alikunenseka, ndisava kutsukwana mkati mwa mtima mwanga. Mulungu, verani mbonsisi namatu wa chikhulupiriro uno mbamba kucha pai. Ndiri kunamatira Deve, ndiri kunamatira Deve, ndiri kunamatira Deve. Deve ndiri kunyinda, nalamuka pakama, nati abwere Deve, anakwata pa stage ya utongi wace. Mulungu, ndanamata, obrigado pai. Ndimwe Mulungu wakuva, mudachita anthu ndimwe. Pinendefe xipitali kunenseka kwa nyama, imwe ndiye munadziwa padaphatana ropa na chiropa, imwe ndiye munadziwa padaphatana chiropa na madzi, imwe ndiye munadziwa faramento ya munthu m'bodzi na m'bodzi mkati mwa mtima, mkati mwa nyama, mkati mwa mimba, peno ni miyendo, peno ni nsolo, imwe musadziwa pai. Konzani Mulungu chematamire, konzani seku konza kudachitemwe mamuna uli Zakiya. Mulungu, mwakati mwa profeta m'bodzi na m'bodzi ananamata chikhulupiriro na iye mbontenda kakhala pita pakudawa matomi. Dembetera Deve, dembetera kudawa kudachitiwa pana Mulungu wako kuti ndachita ichi papa, ndilekerereni, ndadawa apa papa, ndilekerereni. Mulungu anati ave anakuwangisa mwananga Deve pakama pana iwe unati ulamuke mbupwera Musambiki mudabali wewe dziku yako njino Musambiki. Ndanamata baba, ndanamata, ndanamata Jehova. Ndimiyani pasogolo pano, sining'anga tayi baba. Ndisava kulira kwanu, ndisava kulonga kwanu, ndisava makhaliro anu. Mulungu, ndaphembera, Mulungu, ndaphembera, Mulungu, ndaphembera ine, Mulungu, ndaphembera. Ngabifuna dinyero nsikwire Pedro na Sila pidawangisawo munthu mbakanamatira chigono pansuwo alonga iwe ndipasembo dinyero bwenye Pedro na Joao alonga ngabefuna phezwa ife ngabe dinyero yakukupasa. Ndinakupasa Jesu wa ku Nazareta, lamuka ufambe. Mphale chigono chalamuka. Nafunambo kuti Deve alamuke, ndisafuna kuti ndiviwe tayi, ndisafuna adziwe kuti ife pano Musambiki, ife pano anyamagereja tina nsisi na Deve, tisamfuna na thangu Deve pizinji pidatichitira iye. Mulungu, pakukwira pache pampando azinji adapheza iye baba, sine tayi mbuya, azinji adapheza iye, sife tekha tayi, azinji adapheza iye. Mulungu, ndaphembera baba, ndaphembera Mulungu wanga, ndaphembera mwanakomana wa mwari. Ndanamata baba, ndanamata, ndanamata, ndanamata baba. Ndimwe Mulungu wakugoswa imwe mbuya, namata wa chikhulupiriro munthu asawangiswa. Onani chama chibese ndiri kunamata chama chibese baba, ndiri kufunga na babanga Deve sadombwa pa Musambiki pano baba. Ndaphembera baba, mulekerereni padada wembuya. Dembetere Deve padagonewe, dembetera mwananga, dembetera kuna Mulungu wako, bulusa chida kumanga nkati chibozi na chibozi panangu na thangu mamuna uyu Zakiya pidagone pambuto na kunenseka. Isaya pidatumwe alonga iwo unati ufe mbwenyalang'ana kupfupfu mbalira mbwenyiwe mbodeve lang'ana kupfupfulire uchite mabasa ako akalongewe, mabasa akachitewe povu ikagumanyewo mbwapanga undimo mwene kuti akhale akuchena pasidadi gopa koronaviro. Mulungu wa masimba makulu, aphale na asikana akatunda pakwecha akatibuliwa nthende ya kolera yabuluka pa Musambiki thangu imwe baba Deve. Amen.